Arnat suliniaqatigiit Danmarkimi inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinnit nersornaaserneqartussanngorput. Arnammi kalaallit akuersiteqqaarnagit spiralertissimasut pisinnaatitaaffimminnik sorsuuteqarneri ukioq manna nersorniarneqarput. Attortinnarpoq assut, aamma oqaluttuarninni massakkut attorteqqippunga. Aqaguagu tassa februar 15-ianiit ukiuunerani Kangerlussuarmi imaluunniit Kangerlussuup nunataani umimmanniarsinnaaneq aallartissaaq. Aqaguli Kujataani umimmannik kisitsinissaq Kommune Kujallermi oqaluuserisassat, imaluunniit Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsip oqaluuserisassat ilagissavaat. Tamannalu pillugu unnummut Qanoruumi ilanngutassiat ilaanni annerusumik paasisaqarfigissavarput. Marlunngornermi februar 13-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Niviarsiaqqat arnallu 1960-ikkunniit akuersiteqqaarnagit naartunaveersaamik spiralersorneqarsimasut nunatsinneersut pisinnaatitaaffimminnik sorsuuteqarlutik ukiuni kingullerni marlunni saqqummertarput. Maannalu arnat suliniaqatigiit Danmarkimi inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinnit nersornaaserneqartussanngorput. Arnaq Johansen aamma Naja Lyberth niviarsiaraallutik 12 14-illu akornanni ukioqarlutik akuersitinneqaqqaaratik naartunaveersaammik spiralersinneqarnikuupput. Taakkuuppullu maanna naalagaaffiup spiralersuutitsisimaneranut qarmarsaaqataasut. Danmarkimilu inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiinnit maanna nersornaaserneqartussanngorput. Attortinnarpoq assut, aamma oqaluttuarninni massakkut attorteqqippunga. Nilliarujussualerpunga, nuannaarnerujorujussuaq pigilerlugu nilliaq uiga pilerpoq suisunaan oqarsinnaanangalu nuannaagaarami. Kisianni qunguilaniarsaralugu paasiniassammagu ajortoqanngitsoq. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit Danmarkimi Savalimmiuni nunatsinniluunniit inummik suliniaqatigiiffimmilluunniit inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliniuteqartunik ukiut tamaasa nersornaasiisarput. Ukioq manna arnat kalaallit akuersiteqqaarnagit spiralertissimasut pisinnaatitaaffimminnik sorsuuteqarneri nersorniarneqarput. Og der synes vi selvfølgelig, at Naja og arbejdsgruppen Naja spiralersuisimanermi suliami suleqatigiissitamilu suleqatigisai akissarsitissallugit pissusissamisoorsoqaarput. Danskimmi naalagaaffiata kalaallinut niviarsiaqqanut arnanullu akuersititseqqaaratik spiralersuisimanerata oqallisigineqalerlunilu suliarineqalerneranut tunngaviulluarmata. Mod grønlandske piger og kvinder. Arbejdsgruppimiittut tamarmi immikkut suliassaqarput. Naja Lyberth spiralersuisimaneq pillugu 2022-mi upernaakkut saqqummertut siullersaraat. Taamani saqqummernera maanna inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliaqartunik nersorneqarnissaminik kinguneqassanersoq naatsorsuutigisimaneraa aperaarput. Naamerluinnaq. Aatsaat saqqummiummassuk upernaakkut qaammatit marluk sioqqullugu saqqummiutinnginnerani paasivara naalagaaffiup piliarigaa spiralilersuineq. Tassa ukiut marluk qaangiutilerpoq aatsaat paasigakku. Naallu suliaq inuppassuarnut sunniuteqaraluartoq maanna nersornaatigisussanngorput. Taamatullu nersornaaserneqartussanngornerat arnanut suleqatigiinnut katillugit arfineq-marluusunut nukimmik upperineqarnermillu tunisivoq. Misigisimavunga avataaninngaanniit ilumut taamaattoqarnikuusoq upperineqartoq, ingammik inuit pisinnaatitaaffii pillugit suliaqartut upperigaat ilumut taamaattoqarnikuusoq, qanoq bekræfterneqartutut, uppernarsarneqartutut tiguara ilumut meeqqat taama pineqarnikuupput. Nukimmik tuniserujussuarpoq, assorujussuaq suleqatigiiugatta, gruppiulluta eqimattaalluta kivinniarnikuugatsigu, kajumissaaterujorujussuarmik, eqqortumillu ingerlanerput takussutigiinnartutut misiginarpoq. Suu. Qujanarujussuaq. Angusersuup. Nersornaasiineq Københavnimi inuttut pisinnaatitaaffiinut institutsimi februaarip 26-ani pissaaq, tassanilu suleqatigiit sinnerlugit Naja Lyberth nersornaammik tigusisuussalluni. Hashi pillugu suliaq annertooq Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi ippassaq aallartinneqarpoq. Angut 25-nik ukiulik, arnallu 20-nik aamma 24-nik ukiullit hashimik 14 kilomik anngiortumik eqqussiniarsimasutut pasineqartut unnerluutigineqarput. Inuusuttut pingasut peqatigiillutik hashimik 14 kilomik allamut ingerlatitseqqinnissamut siunertaqarlutik nunatsinnut mittarfiit aqqutigalugit anngiortumik eqqusseriarsimasutut pasineqarput. Unnerluutigineqartut tamarmik pinngitsuunerarput, taakkulu illersuisuisa pinngitsuutinneqarnissaat piumasarigaat eqqartuussinerup aallarteqqammernerani oqaatigineqarpoq. Sisoraaserluni ooqattaasarluni Europami inuusuttut pissartanngorniunneranni Sondre Aputsiaq Slettemark angusarissaarnerpaat sisamaattut inissippoq. 19-inik ukiulik Slettemark ataatsikkut aallartilluni 12 kilometerimi sisoraaserluni ooqattaasarnermi bronzinnattumiit 5 sekundimik arriinnerusimasoq Kalaallit Nunaanni biathlonnertartut Kattuffiat tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Otto Christensen Aasianni ullaaq arfineq-marlunngulersoq nalinginnaasuunngitsumik iterpoq. Kangimmi isikkivia imatut taartigaaq. Aasiannimi Nukissiorfiit silataaniittut tankersuit orsuerussimammata illoqarfik innaallagiaruttoorsimavoq. Aasianni innuttaasut ullaaq manna iterfiat taartuinnaavoq. Otto Christensen Thibedouxp qaavani najugaqartoq kangimut itsuarami illoqarfitsik taanaarpaa. Ullaaq arfineq-marlunngulersoq iterama siliffiup eqqaani qulleq ikeriaraluarakku peeriarsimasoq. Makillunga ittuarama illoqarfik puigoriaqqimmaaq illoqarfik tamarmi taartuinnaasoq sunaaffa kallerunnaaq qamissimasoq. Aasianni Nukissiorfiit silataaniittut tankersuit marluusut immikkut 50.000 literinik orsussamik imaqartarput. Taakkulu pingasunngornerit tamaasa orserneqartaraluarput orsuerunnerilu qamittoornermut peqqutaavoq. Orsussamik peqqumaasivitta imaarunnerani peqquteqarsimavoq. Ukua tankersuit illoqarfik silataaniittut imaarussimapput. Otto Christensenip kallerup innerani qamittoortarneq sungiusimagaluarlugu ullaaq manna sivisunaarpaa. Sivisunaarpaa aamma kallerunnaaq qamittarmat. Naatsorsuutigigaluarakku sivikitsunnguamigaasoq qaminngariarlutik ikissasut kisianni sivitsorami. Mannalu aatsaat Thibedouxp GT 1236 ikilluni illoqarfiup sinnerani immikkoortortat tulleriiaarlutik ikitertut takusinnaallugit. Kunngiittoqarfik ikinnaveersaaramik. Tankersuit marluusut qanoq imaqartiginersut qisummik uuttuuserlutik tallimanngornerit tamaasa misissortarpaat. Orsussarlu nunguleraangat aamma kalerrisaarut aallartittaraluartoq ajoquteqarsimavoq. Tankersuarninngaanniit illup iluanut nuussivigisartakkagut taakku kalerrisaarutitaqarput, apparpallaarnissamut tunngasumik peqarlutik. Kisianni aamma taakku sooq sumut peqquteqaraluarnersumik takkutinngitsoorsimapput taakku kalerrisaarutit. Otto ullaaq arfineq-marlunngulersoq nalunngisaminut sianerpoq, ikinngutaatalu erngup aqqutaanik qerisuunnginnerussammat siunnersorpaa. Ilitsersuuppaanga illuvimmi imeq sallaatsunnguamik kuutsilaaqqullugit, qerisuunnginnerussagamagooq. Aatsaat aamma taanna isumaq pissarsiarivara, imermik qerisuussanngikkuma sallaatsunnguamik kuutserusaassagiga. Februaari issittukasiusarmat taamatut pisoqaqqinnginnissaanut Nukissiorfimmiit eqqummaarinneruniarput. Akulikinnerusumik tankersuatta Alakkaamanerunissaat taanna siunniussaavoq. Aasianni ullaassaq nalunaaqutaq sisamat qeqqata missaani illoqarfik tamarmi innaallagiarulluni qamippoq. Ullaarlu arfineq-pingasut missaanni siulliit innaallagiaqaqqilerput. Deutschland wird in diesem Jahr 2 Prozent der Wirtschaft. Tysklandip illersornissamut aningaasartuuteqarnerulernissaa kanslerip Olaf Scholzip neriorsuutigaa. NATO-mut neriorsuutaareersutut naalagaaffimmi tunisat ataatsimut nalingisa 2 procentii illersornissamut atorniarneqarlutik. DADK taama allaaserisaqarpoq. NATO-mi nunat ilaasortaasut illersornissamut akiliutigisartagaat USA-mi præsidentimut qineqqusaartoqarnerani qaqinneqareersullu Olaf Scholz taama oqaaseqarpoq. Nunat NATO-mut ilaasortaasut naalagaaffimminni tunisamik ataatsimut nalingisa 2 procentii illersornissamut atorsimanngippatikkit nunat taakku illersorneqarnissaat Amerikami præsidentinngoqqissaguni neriorsuutigerusunnagu Donald Trump qinersisartunik ataatsimut isitsinermi oqarpoq. USA-mi præsidentimut novembarip tallimaani qinersissapput. If we don't pay, are you still going to protect us? I said, absolutely not. Tysklandimi pisuniiginnassaagut. Danskit ministeriunerat Mette Frederiksen, tyskit kansleriat aamma illersornissamut ministeriat kiisalu Rheinmetallip pisortaanera suliffeqarfissuarmik sakkussianik sanaartorfiusussamut ataasinngormat nivariaqqaarput. Ruslandip Ukrainemut sorsunnerani sakkut pisariaqartinneqarnerulerput suliffeqarfissuarlu sakkussiortussaq Rheinmetalls Tysklandimi nunaannarmi illoqarfimmi Unterlassimi sanaartortitsissaaq. Jetzt muss neue Produktion. Nutaanik tunisassiortariaqarpugut, Ukrainep nammineq illersorsinnaasariaqarnera piinnarnagu, kisiannili aamma uagut piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu illersorneqarnissatsinnut soqutigisagut aallaavigalugit amerlasuunik sakkussiorsinnaanissarput pingaaruteqarpoq. Artillerigranatit 200.000-it aamma qaartartut qaartartortaat kiisalu qaartiterutit ukiumut sanaartorneqartarnissaat pilersaarutaavoq. Ministeriunerlu Mette Frederiksen ima oqarpoq. No matter what will happen in US in this year. USA-mi ukioq manna susoqaraluarpalluunniit inerniliussaq allallugu massakkut piareereertariaqarparput. Europa nukittunerusariaqarpoq namminerlu iliuuseqarsinnaanerusariaqarpugut. Taama oqarpunga naak Atlantikoq illugiillugu iligiinneq upperilluinnaraluarlugu. Brasiliap avannarpasissuata kangiatungaaniittumi illoqarfimmi Madre de Diosimi karnevalimut pikisimasunngorput. Brazil Carnival Ken Street Partymik taasami inuit 30 missaanniittut illoqarfimmi sapaatiummat alutorsartitsipput. É, além de algo bonito, é bem Kusanaannarani aamma nuanneqaaq. Atikkersorsimanera iluaraara. Kiisalu inunnik nuannaalersitsinera assilineqarneq qiteqatiserineqarnerlu nuanneqaaq. Inuimmi aqqusinermi akuulluavittarput. Taakkunnguillu utertitassaaleqisimanngillat, qularnanngilaq karnevalerinermi ukiorna utertitsingaatsiarsimassasut utertitsisarsinnaasimagunik. Taavalu nunatsinni pisut imaluunniit pisussat ilaat uterfigereerutsigit. Nanortallip eqqaani umimmannik kisitsisoqarnissaanik innersuut Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsi aqagu ataatsimiilerpat oqaluuserisassat ilagissavaat. Umimmaat 19-it ivittuut eqqaaniit Nanortallip eqqaanut sermilimmut 2014-imi nuunneqartut 150 sinnerlugit amerlassuseqalerpata amerlanngikkaluartunik pisassiisoqarsinnaanera ammaanneqarsinnaammat kisitsinissaq innersuussutigineqarpoq. Mannarsif Simonsen Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortaanermi saniatigut aalisartuullunilu piniartuugami Nanortallip eqqaani umimmannik kisitsisoqarnissaanik innersuussisoqarnera qujamasuutigaa. Tassa qujanarpoq, ukiorpaalussuaq sinngortunik kingumut qiviaraanni. Tassa noqqaasissutigisarnikuugaluarparput kisinneqarnissaa. Ukiut qulit matuma siorna, tassa 2014-imi maani Ivittuut eqqaaniit umimmaat 19-it Kommune Kujalliup aaqqissugaanik Nanortallip eqqaanut nuunneqarput. Umimmaat 150-it sinnerlugit amerlassuseqalerpata amerlanngikkaluanik piniartoqarsinnaalissammat Mannarsi Simonsenip nuannaajallannermini tunngavilersuutigaa. Qaqugu pisassiissuteqartalernissaa aamma noqqaassutigiuartaraluarparput, kisianni tassa akissutissarpugut kisinneqanngimmatagooq pisassiissuteqartoqarsinnaanngilaq. Kisianni tassa maannakkut pimoorutilinguatsiarmat qujanarpoq aamma tusarluaqaagut taamatut kisinneqalermat. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsi aqagu ataatsimiilerpat umimmannik kisitsisoqartussanngornera oqaluuserisassanut ilaavoq. Umimmaat 150-it sinnerlugit amerlassuseqalersimappata amerlanngikkaluanik piniartoqarsinnaanera akuerineqarsinnaammat kisitsinissaq kommunalbestyrelsimi oqaluuserineqassaaq. Mannarsi Simonsenip piniarnermut nakkutilliisoq angalaqatigalugu umimmannik nuussivigineqartoq arlaleriarluni angalaffigisaramiuk umimmaat amerliartornerat arajutsisimannginnerarpaa. Kisitsinerlu qanoq inerneqassanersoq pissanganarnerarpaa. Paasissavarput tassa qaqugukkut pisassiisoqartalernissaa. Kommune Kujallermi umiatsiaararsortissalliitinneqarnissaa piniartut taakkua kissaatigisaat annerpaartarigaluarpaat. Siornatigummi Ivittuut eqqaani umimmanniartarsimagami illoqarfigisami ungasinngisaani piniartalernissaminik neriuuteqarpoq. Neriuuteqarpunga suli utoqqalivallaartinnanga ajortinnanga pisassinneqassasunga. Kujataani umimmannik qaammatip uuma naalernerani kisitsinissaq Kommune Kujallermut 160.000 koruuninik aningaasartuuteqarfiussaaq. Kisitsinermi aalisartut piniartullu suleqatigineqarnerisa saniatigut Pinngortitaleriffik aamma suleqatigineqassaaq. Tamakkuupput unnuk manna TV-kkut nutaarsiassinitsinni takutikkumasagut. Tassuugu arfineq-pingasoq-qeqqaniit Illeq soqutiginarluinnartunik sammisaqarluni toqqaannartumik aallakaatitsissaaq. Siullermilli silamut ilimasaarut saqqummineqaqqaarallassalluni. Qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.